12 Takarjala constituency bai khopjak North Takarjala VC o Tipra Motha rok bwskang chongmarini bagwi nogo nogo Greater Tipraland awareness tei election ni campaign khlaikha. Pandao manjakha Central ni adong boromgwnang Khatung Debbarma tei Sub Zonal Chairman Opon Debbarma, Jampuijala Block President boromgwnang Athakmoni Jamatia tei TWF President Sobita Debbarma tei juda juda adong rok. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ashirbad sana phaio. Rajani dol wngwi nongora ashirbad sana phaio. Bwskang vote o, vote rwnani bagwi. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra! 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 Takarjala! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk! Media takhukno tamni bagwi hinkhe tini 25 January 2023 bwskang 16 tarik February Bidhan Sabha chongmari no rwgwi chwng tabuk Tipra Motha bai dualijak khlaiwi Tipra Motha bai tei organize khlaiwi chwng tabuk tei North Takarjala ADC village o chwng tabuk door to door thangna nai tongo. Oro phaimanjak khe chini sub zonal chairman borom gwnang Apon Debbarma, chini TWF block president borom gwnang Sabita Debbarma, chini Tipra Motha block secretary borom gwnang Samol Debbarma, working president Manik Debbarma, block secretary Saranjay Debbarma, tei monitoring chairman chini Santosh Debbarma, tei bo adong rok tongo, TWF, YTF, Tipra Mothani adong rok tongbaio. Belai khe khatung laijak, belai khe bwkha tongthok laijak, tamni khe Bubagrani wngwi chwng tabuk door to door campaign thana naima jagao borok muchunglai tonglaimani, je onek din simi uansuklai chaplai tonglaimani, chwng door to door campaign khai. Chwng uansukmani candidate declaration ni pore khlaina hwnmani, kintu haiya borok daktino muchungjakha, borok rok bo phaidi hwnmani balok tongkha, chwng chini je message, chwng tamo kwi kok sainai, a message bongno chwng tamo kwi message rwphaidi hinwi sa, bono kobogwi tongkha, boni bagwino chwng declaration ni swkang phano chwng thana nango hinwi proyojon mone khlai chwng tabuk ongkhorlaijak, tamni bagwi hinkhe taklai nirbachon wngkha kisa alada, agi khe chwng nini chini existence survival ni bagwi Bubagrani netritwo tabuk chwng agon laiwi tabuk bo tabuk chaitogwi tongo, chwngno mukti rwnani hwnwi yoksama rwnani bagwi. Agi chwng bahut rajniti khaikha, CPM 25 bosor, hwnkhe nini Congress 30 bosor khaikha, hwnkhe tabuk BJP, IPFT borok 5 bosor khaikha, phiyaba chini borokni kunu yoksamani kunu tini chwng manya, kunu unnoyon nuhya, kunu jaga chwng bwskango agongmani jaga nuhya. Boni bagwino Bubagra tabuk chwngno twi duli chapna hwnwi, chwngno netritwo rwphaiwi, chwngno yoksama rwnani bagwi hwnwi bo tabuk chini thani phaiwi akoi bono chwngno netritwo rwi tongo. Bono kichinglaino oro Takarjala borok bo tei se chini o Takarjala constituency ni MDC. Bono kichingwino oro chwng tabuk borok nogo thangwi door to door campaign o thang tongo. Omo tini puila chwng door to door campaign khaimani ya. Chwng 11 tarik January ni simi door to door campaign khaimani. Tini bai onek din kai thangkha, chwng tabuk door to door campaign ni chwng choli tongo. Borok nogo thangwi kok sainai, borok tamo nai, tamni bagwi je chwng Greater Tipraland ma naikha, tam je Bubagra aswk rang ri tongmani bisingtwi phano borokno yoksama rwnani bagwi bo tini ongkhorwi ma phaina nangkha. O kokrokno sawi chwng thang tongo, aswk din chwng je thangmani abo to chwng positive saran manwi tongo, khub positive response manwi tongo. Omo hai kheno asa khlai sikla pura puri jotono response rwui Bubagra logi tongo hwnwi ang asa khlaio. Omo ta hambai. Chwng hai kheno cha dogani simi chengwi, chwng hai kheno cha dogani simi chengwi hati habo jotono salaio Tripura phai tongo. CPM rok sao Tripura phaisinai, BJP rok sao Tripura phaisinai, Congress rok sao Tripura phaisinai. Ani bagwi ang joto lukurokno koina muchungo. Wansa, toksa, thuruksa jotono sai tongo Tipra Mothano kari takraini sorkar haphang achugwi manya. Haini bagwi joto chini lukurok takhuk tei bukhuk sai chwng 70, 75 bosor romwi je chwng satojak tongmani, chwng kosto man tongmani phaisike tabuk soi soi jora phai sokphaikha. Soi soi chobao ongkhormani jora phai sokphaikha. Chwng Bubagrano logi rwnani, Bubagra je tongmani thansani maio chwng phai pal khe phainai chwng. Kwbang kwbang vote rwinai, Bubagrano logi rwinai, Tipra Motha kwplai khainai, chini manthai sokni sanani bagwi Bubagrano logi rwnai. Hambai. Chini North Takarjala, Beautiful Sukam Sukam tongo. Tamo khe chini Bubagra, jeta chwngno dagimani, o dagimani no chwng tini kok phirnani hinwi ongkhoro. Chini dophani borok no yak sarna bagwi chini Bubagra dagijak. O dagijakma jagao chwng jotono boni warrior hinwi chwng ongkhorwi tongo. Tei chwng nok brum brum thangwi joto lukuni bororokni khuktwi chwng kokbo khnanai. Jotono Bubagrano no logi rinai ba Bubagrano hamjago. Aboni bagwi chwng tini campaign khainai. Aboni paimani yagulo chwng teisa oro hanai o chomoni Tongra hatio State corner jang khailainai hinwi tabuk chwng ongkhorlainai. Tamo hwnkhe chini lukurokno ang abono kwchana muchungo, phaidi chwng tei buini yang nasikliya, chwng onek dirgho din bosor dhoira chwng onek potre pot rajniti khlai phaikha, chwng thubo thwngjakha, chwng buibai bo kaphikjakha, lanchito bonchito khaijakha. Aboni bagwi chwng tei buibai thwngjakliya, chwng lanchito bonchito khaijakliya. Aboni bagwi chwng thangsani lamao chwng Bubagrano 2023 o chwng kwplai khainai, chwng joyjukto khainai hinwi chini kha tongthogwi tongo. Tei logi bo joto nok brum brum no nogo khoroksa khainai logi rwi tongo chwng. Hambai.